ludzie, dorośli, bogowie. Przynieśmy kryli z nektarem, pijmy za nasze zdrowie. Niechaj pomiędzy nami pokój wieczysty panuje. Niechaj mądrość go strzeże, a złość go nie zepsuje. Miłość jest najważniejsza, więc niechaj pokoju strzeże. Naszej wzajemnej miłości i wojna nam nie odbierze. Nie gniewać się z Eus i siadać razem z nami. Nie często się zdarza okazja, że to dziś świętują od pokazu. Zaraz potem przyjdzie. To nic dobrego nie znaczy, że jest taka miła. Szukują się może pokoju. Zobaczmy. Dziadko, dla najpiękniejszej Eus dobrze zrobiła. Na samym pomijam wody potrafi być całkiem miła. I każdy człowiek na ziemi, że jestem królową piękności, między wszystkimi pięknymi. Cóż, teraz mówmy, ostrzykam, która z was jabłko dostanie. Boskie siły przerasta, nawet moja myśl tego poziomu nie przenika. Cóż więc możemy począć? Wyzwijmy śmiertelnika. Na łąkach grzecznej Hejlady jest pasterz Teresyn zwany. Hej, on zdecyduje, komu ja oddamy. Witaj wśród bogów, Paryż. Stanąwszy z opanie, co jest bogin, jak to na najpiękniejszy przypadek? Jeśli to mi oddasz jabłko, to wielkim królem zostaniesz. Będziesz miał skarbów bez liku i słuchaj na zawołanie. Ja dam ci mądrość i siłę. Nigdy nie przegrasz boju, byś był jak lew podczas walki, jak mędrzec w czasach pokoju. Sam możesz dojść do bogactwa, mądrości oraz siły. Ode mnie dostaniesz skarb boski. Posłuchaj, Parysie miły, nie dam ci władzy i złota, lecz to, co o wiele ważniejsze, dostaniesz miłość tej, której oblicze jest najpiękniejsze. Nie przyjmuj tego daru, bądź mądry, śmiertelniku. Jeśli mnie nie posłuchasz, to będzie nieszczęść bez liku. Jabłko jest twoje, bogini. Wydasz mi miłość Heleny. Od niej nic cenniejszego nie znajdę na całej ziemi. Wkrótce tego wyroku gorzko pożałujesz, gdy w swoim marnym życiu naszą siłę poczujesz! Zostaje z żoną nasza piękna Helena. Muszę go szybko ostrzec. Innej rady wszak nie ma. Afrodytem czcigodną, zwieńczoną złotem i piękną będę opiewał. Jej to morskiego cypeł wojowny los dał w udziale, tam ją wilgotny podmuch zepina uniósł. Płynącą na fali, przez morze szumiące rozgłośnie, a chory o złotych diamentach we włosach mile przyjęły boginie i wstrój ją włoskie oddziały, a płatką uszu przydały cennych kolczyków w kształcie mianków, mosiężnych i złotych. Ciebie więc, słodko pieszcząca i śniące oka, pozdrawiam. Spraw, bym w tym to albo nie zwyciężył i pieśnią mu ukieruj. Ja zaś o tobie i innej pieśni pamiętać przyrzekam. Pilna sprawa mnie wzywa, odwleka dzień nie mogę, więc muszę jeszcze dzisiaj daleko ruszyć drogę. Jeśli w tym czasie przybędzie na nasz dwór jakiś posłaniec, ty jako moja żona masz mieć o niego staranie. Teraz jest czas, Afrodyto, byś swą obietnicę spełniła. Spraw, by piękna Helena uczuciem mnie obdarzyła. Bóg to czy człowiek przede mną? Śniłam o nim przez lata. Byłabym gotowa pójść za nim nawet na koniec świata. Witaj, piękny młodzianie. Czy prosto z Olimpu przybywasz, gdzie wszystkie boskie mieszkanki swoim urokiem porywasz? Jestem jedynie posłańcem. Przychodzę tutaj z wieściami, lecz w twojej osobie ujrzałem cud nad wszystkimi cudami. Ucieknij razem ze mną. Opuść.
opuść spartańskie mury. Przy moim boku nie grożą ci burze ani wichury. Groźniejszy nad wszystkie burze gniew jest Menelaosa. Znajdzie nas choćby pod ziemią albo w wysokich niebiosach. Nie bój się proszę tego, nie lękaj moja miła. Dołożę wszelkich starań, abyś bezpieczna była. Widzę statek Pyrysa. Spóźnić cię jednak musiałem. Chociaż szybko jak Hermes me drogi przemierzałem. Ojcze, ubrał miasta sobie swój syn, co niegdyś przegnany. Pragnie z tobą rozmawiać. Jaką odpowiedź dać mamę? Kiedy się pies urodził, wyrośnia mi powiedziała, że przez mojego syna przy panie Troja zyszała. Ważałem go wtedy w bułach na rzęsik i w wielu przyzwyczaić. Chciałam o nim zapomnieć, aby się więcej nie smucić. Dziecko nalazł pasterz, chodząc po bułach owcami. Wygarnął go jak własnego, wychował swymi synami. Słowo goły zachcieli, ten pasterz pozostał się żywy. Przyjmiemy go dziś z radością. Oto i wyjście siły. Lament, pożoga i walka winy. Ciemnymi oczami. Robisz błąd wielki. Nie Ojcze, przychodzę cię prosić dziś w Troi o schronienie. Czy raczysz nam go udzielić, mnie oraz pięknej Helenie? Oto mój siły, mój synu. Jeszcze się szczepię w domu. Mówię mój twoje nie zapuścić nikomu. Niezwykle mądrym i pięknym oraz bardzo walecznym. Lecz w boju zginąć może. Wtedy też się przeraziła, więc go w suknię przebrała i na Olimpię ukryła. Siłą go stąd nie wyciągnę, lecz mogę podstępem spróbować. Zbyt długomężny Achilles nie będzie się tutaj chować. Mam tu wspaniałe klejnoty, mam złote pierścienie i brosze. Godne są boskiej urody, więc obejrzyjcie je proszę. A ty, o piękna pani, czy zechcesz obejrzeć mój towar? Jestem nieco zmęczona, ponadto boli mnie głowa. Mam tu cudowne lekarstwo, prędzej ból uśmierzy. Co za cudowna klinga, a ostry aż trudno uwierzy. Nie możesz się już ukrywać, zdziewaj prędko swą zbroję. Twa pomoc jest nam potrzebna, rychło ruszamy na Troję. Rad jestem, żeś po mnie przyszedł. Brzydny mi szaty niewieście, do boju sławy i chwały pragnę się wybrać nareszcie. Mój już los nasz by
przed nami. Jednak się nie poddamy. Jesteśmy bohaterami. Dziewięć lat pod Troją padałem krwawą w kraju. Końca wojny nie widać, cierpienie nieznamiane. Zatem pomyślmy wspólnie, jak śmiertelników pogodzić. Ludzie mogli odetchnąć, a ziemia ziarno rosić. Dajmy zwycięstwo Trojanom, gdyż walczą o siłę miłości. Jest potężniejsza niż władza, zwycięża wszelkie trudności. Toż to jest wielka bzdura! Ja jestem za Grekami. Ponad miłością jest mądrość, która rządzi prawami. Helena była niewierna, więc musi być ukarana. Na co tu długo rozmawiać? Sprawa jest rozwiązana. Jestem chyba w stanie śmiertelnikom dopomóc, skoro nie zachowa spokoju we własnym domu. Dość już tych próżnych rozmów. Spojrzeć na ziemię pora. Właśnie przed bramą Troi Achilles wezwał Hektora. Hektorze, nie chciałem twojej zguby ani miasta twojego, dopókiś mi nie zabił drucha ukochanego. Teraz stawaj do boju, jeden z nas wkrótce zginie. Widzę już ponad nami klączące ciemne elenie. Zabiłem go, Achillesie. Wnosił twoją zbroję. Ja się ani ciebie, ani twych wrogów nie boję. Gdzieś śmierć złowroga jest blisko. Już jej nie mogę uniknąć, ani oddalić. Dotychczas obaj przyjaźni mi byli. Zeus i córka Zeusa. To Zara trafia niechybnie. To oni. Chętnie od nieszczęści mnie strzegli. A teraz dosięgła mnie wojra. Jednak nie padnę bez walki. Śmierć nie odejdę bez sławy. Dzieła wielkiego dokonam. Dostanę w pamięci i chwale. Tak powiedział i zaraz wydobył miecz wyostrzony, który u boku mu zwisał. Błyszczący, ciężki, ogromny. Skupił się w sobie i runął, jak orzeł o locie podniebnym, gdy na równinę znienacka drapieżny z chmur mrocznych opada, by płochliwego zająca lub jagnię porwać bezsilnie. Skoczył zarazem Achilles, a gniew przepełniał mu serce, niepostromiony i dziki. Pierś swoją tarczą osłonił, piękną, kunsztownej roboty, co szczodrze Hefajstos przyozdobił. I tak jak gwiazda wśród innych gwiazd, gdy noc ze dnia zapada, gwiazda wieczorna, co wschodzi najpiękniej na ciemnych niebiosach. Tak połyskiwał grot w włóczni, którą wznosił Achilles. W prawej swej dłoni i szukał, by zgubić ludzkiego Hektora. I dostrzegł, tam, gdzie dwa obojczyki od ramion łączą się z szyją, gardło widniało, przez które uchodzi dusza najszybciej. Sam, gdy naciera nań Hektor, wbił ostrze boski Achilles. Szyję młodzieńczą wskroś przebił grot jego włóczni głęboko. Pewnie myślałeś, Hektorze, zdzielając zbroję z Patrokla, że ocalejesz los swój i los swój oszukasz. Zęby i psy ciągną z szarpią ku twojej hańbie, a jego spalą na stosie Achaje. Zabiłeś mojego brata! Choćbyś uciekał w 100 koni, to w każdym miejscu na świecie ma strzała cię dogoni. Achilles ma skórę jak pancerz. Zwycięży każdego boju. To nieco niesprawiedliwe. Ostrzegłem to ja mam tutaj. Celuj piłotem, upałem się, ale celuj dokładnie. Wkrótce trafiam strzał Achilles u stóp twoich panie. Gniew bogini, opiewaj Achilla, syna Peleusa, zgubę niosącej klęski nieprzeliczone Achajo, co do Hadesu tak wiele dusz bohaterów potężnych strącił, a ciała ich wydał na pastwę sępom drapieżnym oraz psom chłodnym. Tak Zeusa dokonywała się wola. Bez pomocy Achilla szans na zwycięstwo nie mamy. Usypmy mu stożony, a potem się poddamy. Gdy siłą nie można zwyciężyć, to trzeba podstępu użyć. Ku chwale Achillesa nie można teraz służyć. To żyje! Chyba.
Grecy już odpłynęli pod osłoną ciemności. Na cześć naszego zwycięstwa wypełnił uroczystości. Cóż za pięknego konia nam tutaj zostawili. Będziemy wokół niego pośrodku miasta kręcili. On niesie sobie nieszczęście. Bogami coraz bardziej wzrasta. Stanę go lepiej na miasto, zamiast zabierać do miasta. Dosyć już przedpowiedni. Też tam wreszcie dłużyć. Jako pełni zwycięstwa może ten koń nam posłużyć. Udajmy się na spoczynek. Niech noc ta będzie spokojna. Po długich 10 latach zakończyła się wojna. Grecy przez swoją pychę puścili nas do miasta. Obróćmy je z bliska, ruiny niech pas zarasta. Obiada ci piękna Trojo, czy świat o tobie zapomni? Czy twoje szlachetne imię wezmą kiedyś potomni? Na nic męstwo i siła, gdy dumą są przesłaniane. Żegnaj mi już na zawsze, moje miasto kochane.